Gosna ceappa amórach, nó ní feic seans ag daoine an tathúir roiide a stop. An tosa John Tyndall, an tólaí mór chaluil. Tháinig tú suas a cheann in a torchaí, is tábhacht tí riamh. Is tapal bhór me. Nia, an tosa... Nach sibh atá fisrach bheagán aithne. Agus sin réigen atá aithne gom orm féin. Agus ní ag aithne go brach a rísearm sa chala léachta. Sa chala léachta? Se. Furas an léachta óir is fearr leis na daltaí. 3 bliana as a chéile. Ach tá rééis na hí sin. Agus sin é mar a hiagfá struchtúr an isce. I bá péir a dailsigh mé roinnt bliantá hin. Nuair a chraithigh mé go súin an déoxide carbón agus an tuisce I bhfoirm gáis. I bhfoirm gáis. Ligean siad, gamla scéal, súan siad an teas isteach. Má chuoine míad ar seo I ggóthaic an atmosfér go gine ráta, sé sin go bhfuil suas le trífán géada, déanta den déoxide carbón agus an tuisce I bhfoirm gáis. An tuisce I bhfoirm gáis. Tuige míad óig seo go bhfuil ról ar le ag na gásanna le Hána man riach an bhfuil duine ag an bráite. Tá Tyndall ag bramranig. Hé, thosa. Is léir gur clasí tú. Tá Tyndall brain. Tá mínta lochtach. Dún da chlab. Is mise an sanolí gáis agus is siad na gásanna is fearr. Níl éon aithne go mort. Cad é the handspace taide? Ó, gásanna agus bramranig. A cháda, tá an fearr seo sa lach brochach. Begar mahéirlin a gúna sias. Mahéirlin? Relatanis, marble tú imaha asparaiach lastig de rock a second, dúnig me da héirlin is misha an kigra gáis. Tágama bhaile van ar bítar gáis a chlós. Bhí sé chun náireach. Is ceap mágig mé. I leabhaigh mé go poiblí go brach a ríis. An fearr grána sin. Ba siúd. Lechras lú. Seo í an chúis go bhfuil na roiid ahratha. Ní bhór aine an mách bhí grás na ceappa. Mar dheall ar lechras lú. Britómid é sin. Nó fuair tú an léachtóir is fearr 3 bliana as a chéile. Bhí mé le léacht an óireach a thuairt amárach ach. Inis, ní leigh an agla dom. Caid tú an léach sin a thuairt, agus an scéal a scopa. Seo hiad a dheis. Seo hé an léacht is tábhachtaí a thuairthaigh tú I do héal. Ach, ná bíodh agla ort. Smuoinnig ar na pointí crosta go léir a bhínig tú. Is dócha? Os cóir na slúirta daoine ag fálam uait. Ceistena ag teacht go a tapig an ólíocht a thábháil ag gach duine áchra scuile agat. Slúirta daoine? Na slúirta móra. Leachtóirí, a lúna, sanolacha, Mic-Léin, an papa mór. Agus an talamh nua grána sin, ní leabhaigh mé go poiblí go deor ríis. Amach, tá sosúam.